Hadi kamyona devam edelim. Hadi et bakalım nasıl yapacaksın? Hadi birlikte yapalım. Tamam ben de geliyorum. Sen kamyonunu bir koy. Aletlerini bir göster. Hangileri ne? Bu aletlerin adı ne? Ayette. Evet ne? Adlarını bir söyle bakayım. Ne o? Çekici göster bakayım. Tamam. Testereyi göster. Evet. Penseyi göster. Tamam. Tornavidayı göster. Şimdi vidaları göster. Aferin. Hadi şimdi arabamızı yapalım. Kamyonumuzu yapalım. Ya da aletleri takıyoruz ona. Evet. Aferin oğlum. Bunu yapmadık. Onun üstüne de aletleri koyuyoruz. O çantanındır. Hadi gel arabamızı. Bu arabayı tamir edelim önce. Senin itfaiye arabası çıkmış. İtfaiye arabası çıkmış. Bunu mu? Tamam. Ne yapacağız şimdi? Evet taktık şimdi değil mi? Evet. Taktık düzeltiyorsun sen en son. Evet de kalktın. Düzelttin mi? Evet. Bakalım arabayı güzel olmuş mu? Evet arabayı tamir ettik. Araba tamir oldu değil mi Mirza? Olmadı. Ne yapacağım başka? Tekerini yaptım. Yap bakalım. Bir teker kaldı. Teker mi? Evet. Ha, tekere vida mı takacaksın? Bununki vidalı değil ki ama. Ne? Bu vidalı değil ki. Ondaki de öyle. Ha, takmaya çalışıyorsun. Ben sana vidalı araba alayım. Hatta senin vidalı araban vardı. Onu niye yapmıyorsun? Tamir araban vardı ya. Evet. Ben işte bastırdım. Ne yapıyorsun? Neresi bozulmuş? Burası bozulmuş, burası bozulmuş, burası bozulmuş. Tam yap bakalım. Nasıl yapıyorum? Bir bakayım ben de. Ben de bunu yağdan öyle dileydim. Ben de bakalım. Dileydim. Tamam hadi bakalım. Buraya yaptım. Bak. Oraya mı takılıyor acaba? Emin misin? Orası onun kornası olmasın. Hem buradaki kaybolmuş. Nereye gitti? Bilmiyorum. Allah Allah. Oldu mu? Bunun tamponu da düşmüş. Bak bunun tamponunu yap böyle. Ama ben de bunu yap. Tamam ondan yap hadi. Ustam ne yapıyorsun? Seyit Ustam. Seyit Ustam. Ne? Ne yapıyorsun? Yap. Bundan ayıp. Hemen onu geçeyim. Tamam. Öyle. Tamam yap hadi bakalım. Ben de bunu geçeyim. Çıkarıyor musun sen onu? Evet. Çıkarıp tamponu tamir edip yerine koyacaksın değil mi? Evet. Tamam. Yakıyor. Kırmadan yap tamam mı? Onu çıkar bakalım nasıl çıkacak bakayım. Nasıl katar? Çok mu zor? Evet. Ya bir şey sökemedin ya. Sen usta değil misin?